Di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus hami buka ma pintu ni jabu nami on. Haleluya. Amin. Di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus hami buka ma pintu ni jabu nami on. Haleluya. Amin. Amangboru nami, suang songon i ma di hita Toga Sihombing. Asa tongtong hita di na laho pasahathon di angka hata na uli tu ianakhonta. Boha parjolo ma sian na suhut on? Boha angka ompu, baitua? Mari. Sada ma hatanta. Atoli ma, sada ma inna silompa gadong, dua silompa pudi, molo pe sada mangkatahon, sude hita dapotan uli. Suang songon i ma jumolo hami marsantabi tu hamu raja ni ampara nami, raja i marga Sianipar. Molo pe hami nuaeng raja di jolo i, nian boi do hita nian marganti soring di ulaon sisongon on. Sogot di angka sisada tangiang hita, molo saut matua di angka tangiangta haduan, i ma beremuna na gabe hela nami hamu maraja di jolo, suang songon i nang iboto nami na gabe sisada boru hita, hami ma raja di jolo. Partingkian on hupangke hami ma jo ampara Sinule. Jadi na parjolo, marhulahula hita tutu mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, na tongtong mandongani hita saluhutna. Hipas do antong hami na ro mandapothon hamuna. Suang songon i hamu hipas do didapot hami. I ma na gabe boi hita padompak bohi, pajumpang hita i ma di bagasmuna sigomgom nasa pangisina on di bagasan las ni roha. Nuaeng pe tutu di naung hundul hita marlage-lage tiar, asa tiar ma tutu panggabean, tiar ma parhorasan ditumpak Amanta na martua Debata di hita saluhutna. Suang songon i ma di naung simpul hita marsipanganon, dipatupa hamu do tutu sipanganon na tabo, nunga sagat hami mamanganhon, gutom hami mangan indahan las dohot juhut na marsaudara na pinasahatmuna i tu hami. Hata ni natuatua ma dohonon nami, asa magot na marhalto ma na diagatan di robean, horas ma hami na mamanganhon, marlipat ganda ma di hamuna na patupahon. Emma tutu. Suang songon i ma angka amangboru, di na hupatupa hami, diboan hami nangkaning songon dengke simundur-undur, dengke sitio, suang songon i nang parbue pir naung pinasahat nami tu hamuna, suang songon i dohot ulos na ganjang sitorop rambu na pinasahat nami mangalumhon di ulaonta di las ni rohanta di ari na uli, di ari na denggan on. Las ma roha ni badan, las ma nang roha ni tondimuna di na laho manjalo na pinasahat nami i. Hata ni natuatua i do tongtong dohonon nami, asa sititik ma sigompa, hot ma di langguna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami nangkaning mangadopi gomgomuna, sai digomgomi Debata ma pasupasuna. Emma tutu. Suang songon i ma tutu di naung taparhalas di ulaonta di ari na uli, di ari na denggan on. Tangkas do tutu dibege hami di sise ni amanta raja, raja i raja ni huta, di alus ni hamuna amangboru nami di ari na uli, di ari na denggan on. I ma di naung hot hamu tutu mamasuki bagas sibaganding tuamuna. Ingot do tutu hamu di angka pandohan ni ompunta sijolojolo tubu i. Lata pe inna na labu ndang asal suantonon. Naung tipak hamu antong tung marjabu ndang asal ingantonon. Marhite i ma tutu diontang hamuna hami hulahulamuna, suang songon i saluhut di angka raja ni tuturmuna, raja ni huta, di na mangido hamu di tangiang. Asa tongtong tutu di bagasan hahipason hamuna, i ma di na mangingani bagas sibagandingtuamuna on. Molo sian hami tutu hulahulamuna, martangiang ma hita tutu tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma tutu pir di batubatuna, hot ma di ojahanna, momos ma on tutu bagasmuna di angka hansinghansingna. Martinangi ma Amanta na martua Debata, dipadao ma nasa alogo halisunsum, asa horashoras hamuna na manginganina. Anggiat ma tutu gabe bagas parmeaman ni dakdanak na metmet, i ma jala bagas parrapotan ni na matua, gabe bagas na marampang na marjual ma tutu on di hamuna ibotongku nang laengku, suang songon i nang di angka berenami, asa horashoras hamuna tutu di na laho mangingani bagasmuna on, di naung dipajongjong hamuna bagasmuna on. Asi ma tutu roha ni Tuhan, asa mangkirap ma sian na dao, manggora ma sian na jonok di angka parsaulian. Sinur ma angka pambahenanmuna, gabe ma nang angka na niulamuna, suang songon i nang di angka berenami na di parsikolaan diparbisuhi Tuhan, suang songon i tarlumobi di berenami si Hakim. Molo pe so dison ibana nuaeng, marsigomgoman ma tondinta, dipasipas ma ibana di parsikolaanna, asa gabe bagas silas ni roha tutu, bagas siboan rejeki di tongatonga ni keluargamuna, laenami, tarlumobi ma ibotonami. Suang songon i ma sidohononnami sian hami hulahulamuna, dohononnami ma tutu di hata ni natuatua, asa sahat ma tutu gabe bagas na marampang dohot na marjual, asa hata ni natuatua i ma dohononnami, ampang ma inna bualbual, hudon ma panuhatan. Sahat ma tutu ampang, sahat ma tutu bagas panjaloan sinamot na marjualjual dohot hipas, horashoras ma hamu di na laho manginganina. Suang songon i ma tambaannami ma hata saursaur, hata na uli, songon pandok ni natuatua tongtong dohononnami, asa tangkas ma tutu ruma gorga, tangkasan ma tutu ruma ijuk, asa tangkas ma tutu saluhutna hatubuan ni anak na tangkas marroha dohot boru anak na bisuk. Hupatoluhon i ma di hata ni natuatua, asa panggu ma inna i panggitis, pangko ma i baen kauna. Marhite tong tangiangnami hulahulamuna, bagasmuna antong sitongka ma na gabe tiris, sai horashoras ma hamu pangisina. Sahat ni solu ma sahat ma tu bontean di Tigaras. Nunga sahat tahalashon, i ma bagas sibagandingtua di hamu laenami, ibotonami, tarlumobi ma di angka berenami, sai sahat ma hita horashoras sahat tu panggabean. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna marga Sihombing, didok roha partingkian on hupasahat ma tu hamu amangborunami. Songon i ma ate. Di na maraja ni hulahula. Songon i ma sian hami, uduti ma amangboru, partingkian on ma hupasahat ma tu hamu. Mauliate ma di Tuhan.